Askiki pantaqnitaki, kunjamaskaptasa, jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Nicolás Ferreira jupax Bolívar tamaruw kutt'anispa. Kunatix 2019 maranx Bolívar taman qhanwa. Jupax 29 maraniwa. Qhipaw jananati. Claudio Viaggio jupaw arst'awayi. Jupax Argentina markaruw wila masinakar uñjañatak ukhamarak samarañatak sarasiwa. The Strongest tamax wiltat contrat chiqintañatakix mä machaq amt puriyani. Jutir phaxsi uru jan ukax saxra uru ukar jaychxaxa, sasaw arst'awayi. Guabirá tamax machaq anatiriniwa. Freddy Abastoflor jupawa. Aka anatirix Atlético Palmaflor taman anatanxa. Mä temporadatakiw contrat chiqinti. Ukhamarakiw Guabirá tamarux Jorge González jupax purirakispa. 25 maraniwa. Qhipaw jananati. Ukat Flavio Robato jupaw Guabirá tamar purirjamanxa. Ukampirus ukax janiw ukhamäxaniti. Mauricio Soria jupaw qhiparani. Niyas 2023 maratakix contrat chiqintawayxiwa. Leandro Zazpe jupax janiw Oriente Petrolero taman jutir temporadax anatxaniti. Jupax jichha marax 23 anatäwinkawayiwa. Quillacollo markat Comité Cívico tamax jichhürutak mä jach'a tantachäwiruw jawsthapiyi. Ukax Palmaflor tamat aruskipañatakiwa. Kunjämti yatiptax Trópicot suxta federacionanakaw aka tam apnaqxapxani. Niyas ukaruw janiw sapxi. Quillacollon qhiparäwiw munapxi. Kunatix akan taqi kunaniw anatañpatak sapxarakiwa. Masürux Copa Simón Bolívar yant'äwinx pä anatäwinakaw utjawayi. Uka anatäwinakax tukuy anatäwir puriñatak saraw anatäwinakawa. Niyas Libertad Gran Mamoré tamax 5 gol 3-ruw 24 de Septiembre tamar atipawayi. Ukat Vaca Díez tamax 2 gol 0-ruwa Destroyers tamar atipawayaraki. Jichha armax amistoso internacional anatäwi Boliviatak utji. Niyas Perú tamampiw Arequipa markan Monumental 11 anatañ uyun 8 arum chikataniru anataskani. España tamanx José Luis Gaya jupax Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äwir janiw sarxaniti. Kunatix wakichaskasaw kupi kayumuq q'awsusiwayi. Jichhax Alejandro Balde jupaw José Luis Gaya lant jawsatäxaraki. Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äwin anatañ uyu manqhan janiw cervezax umañjamäkaniti. Ukarux FIFA tamax iyawsisxiwa. Cristiano Ronaldo juparux arsuwinakapatx mä demand Manchester United tamax lurani. Ukat contratop tukt'ayañatak ukhamarak jan kuna qullq payllaw katuqañpatakix saranakamp qallantxarakiwa. Ukham The Sun yatiyir tamax yatiyi. Ukat Cristiano Ronaldo juparux Mundial tukuyatat jan Old Trafford anatañ uyun uñstañpatak mä mayiw puriyapxarakini. Ukham Fabrizio Romano jupax yatiyi. Ukat masürux kunjamas uñt'at tamanakan amistosos internacionales anatäwinakax tukt'ay uk uñakipt'arakiñäni. Camerún tamax 1 goluruw Panamá tamamp purapt'awayi. Camerún tamatakix Eric Choupo-Moting jupaw gol uchantawayi. Panamá tamatakix Michael Murillo juparakiw gol uchantawayi. Bélgica tamax 2 gol 1-ruwa Egipto tamamp atipjayasiwayi. Bélgica tamatakix Loïs Openda jupaw gol uchantawayi. Egipto tamatakix Mostafa Mohamed ukat Mahmoud Trezeguet jupanakaw golanak uchantawayapxaraki. Bahrein tamax 5 gol 1-ruwa Serbia tamamp atipjayasiwayi. Bahrein tamatakix Abdullah Yusuf jupaw sapa gol uchantawayi. Serbia tamatakix Dusan Tadic jupax pä gol uchantawayi. Dusan Vlahovic, Filip Djuricic, ukat Luka Jovic jupanakax mä gol sapa mayni uchantawayapxi. Jichhürutakix amistosos internacionales anatäwinakax utjarakiwa, taqpach anatäwinak uñakipt'añäni. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.